بسم الله الرحمن الرحيم. أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا. Suratul Furqan, 44 nombor ayat. Báiyain, Allah subhanahu wa ta'ala formar, Allaye hoódde, أم تحسب, ki tuñí e hotá guman goijjó néki, أن أكثرهم يسمعون, ki akser manúic ókkole e Qurán ibá han lagai diyaré fúnedde e hotán tuñí guman gorón néki? أو يعقلون, yátoba Qurán ibáre, Furqán ibáre akól gorédde e hotá guman goijjó? Yaní kitab ibáttun buz lodde, Allar ayat iín buzédde, akól gorédde, Allar hotá iín han lagai diyaré fúnedde, akser manúic ókkole, bec manúic ókkole e hotá yián tuñí guman goijjó néki? إن هم إلا كالأنعام. Allaye hoódde iín kessú noó manúic iín. Ekmattoro mogor manúic iín ki? كالأنعام, manúic iín óilde januar, januar. Ó báiyain, Allaye ki hoódde ayat iínottún onora buzíbolla soó. Allaye hoódde, ki tuñí e hotá guman gorón néki? Akser manúic ókkole Allar kitab ibá han lagai diyaré fúnedde e hotá guman goró tuñí? أو يعقلون, yátoba e Qurán ibá, Furqán ibá akser manúic ókkole buzédde, buz lodde, e hotá tuñí guman gorón néki? Iín akser manúic iín, Allaye hoódde إن هم, e akser manúic iín óilde إلا كالأنعام, ekmattoro manúic iín ki mogor manúic iín óilde januar, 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 saitténga januar. Allaye hoódde noó, بل هم أضل سبيلا. Noó, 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 noó. Bolke e manúic iín óilde rastar etebare, sobilor etebare, ebbere sobse beci gumra manúic. Ze manúic Allar kitab ibáre han lagai diyaré nofúner, dilor han lagai diyaré Allar ayat iín fúni nolor, yátoba أو يعقلون, yátoba Allar hotá iínoré buzí nolor, akól nogorér. Allaye hoódde manúic iín óilde an'am, manúic iín óilde januar, bolke héttinaró gumra rastar etebare. Januarottinaró gumra rastar etebare, ze manúic Allar kitab ibáre, Allar ayat iínoré han lagai diyaré nofúner, han lagai di fúniyaré akól nogorér, buzí nolor. Allaye hoódde rastar etebare, sobilor etebare, januarottinaró bicí gumra manúic iín. Tóile báiyain, aijja e kitab ibá, Qurán ibá, añárar somajor mazé añára Qurán ibáre hoddúr dorjar dam didde, Qurán ibáre añára ki banaiyí dé, onora añára sinta gorí sai, báfi sai, Allaye ki hoór, añára ki gorír? Allaye hotá ki hoódde? Allaye hoódde, tuáñra e hotá guman goijjó néki? Tuñí e hotá guman goijjó néki? Akser manúic ókkole, bec manúic ókkole Qurán ibáre han lagai diyaré fúnedde e hotá guman goijjó néki? Yátoba Qurán ibáre akól gorédde, buzí lodde e hotá guman goijjó néki akser manúic ókkole? Ó báiyain, tóile añára Akser manúic ziín aijja musolman buli hoi somaj boni giyói, añára gorídde ki Kuran ibáre obuzor mazé forir, lofzó forir. Cúde bana lofzó, lofzó foillé suab dibo hoiyé dé uwá, uggúa uggúa lofzó foillé doccán doccán neki. Wal iyadu billah. Ó báiyain, aijja añára Kuran ibáre ze hálotor mazé añára raikkí, ó báiyain, Allaye ze ayattin Allaye añárar samne Allaye dase boyan gorér kúli kúli, onora ayator uore gour fikir goró. Allaye hoódde, "ألم تر", ki tuñí nodekór, "إلى ربك", tuáñr Robor torof, "كيف مد الظل", tuáñr Robe hondilla goríyaré saba ókkolóre fílai diyé, lamba gorér, lamba goijjé, fílai diyé. "ولو شاء لجعله ساكنا", zodi tuáñr Robe saitó, e saba híanoré rukí di félaitó. "ثم جعلنا الشمس عليه دليلا", fitin hé saba híanor uore cómsore, súijjore ki goijjé? Dolil banai diyé. Cómso zodi uor mikká uçíle, yáto hé mikká lamíle, tóile híanoré dase ói sabayo ki gorér, sabayo lorér. Tóile cómsore, cómso híanoré ki goijjé? Saba híanor uore dolil banai diyé. "ثم قبضناه إلينا قبضا يسيرا". Fitin Allaye hoódde aññí e saba híanoré aste aste añár kobozor mazé aññí ki gorí félai, aññí loi félai. Tóile báiyain, ín gorédde hone? Ín gorédde hone? Ín Allah zibáye e Furkán, Kuran ibá añárar torof nazel goijjé, Allah híbaye gorédde, Allah híbaye ham ín gorédde, héçe honó honikká córik asé né? Allah híbaye ham ín gorédde, ín goríbar cómot honikká honó fúañti, honó Allar fúañti ar ezzon asé né? La, Allar fúañti ar uggúa honikká nái, ekéla zat híbaye gorédde. Aró Allah subhanahu wa ta'ala dolil der, Allah híba honnúa, Allah híbaye ki ki ham ókkol gorédde, zibáye Kuran ibá nazel goijjé, ze Allaye Furkán ibá nazel goijjé, Allah híbaye aró ki ki ham ókkol gorédde, Allaye nizor forisó der. "وهو الذي جعل لكم الليل لباسا". Allah híba ó zat noó ni zibáye Furkán ibá nazel goijjé, Kuran ibá nazel goijjé nizor bondar uore. Allah híba ó zat noó ni zibáye "جعل لكم الليل لباسا", tuáñralla raitoré libas banai diyé. "والنوم سباتا", gúmoré aramolla banai diyé. "وجعل النهار نشورا", dinoré uçíbolla, dinoré uçíbolla. Uçíyaré ki gorá za? Allah subhanahu wa ta'ala oinno ayator mazé Allaye formaiye, take din gorí diyé dé, dinor mazé uçíyaré tuáñra ki gorór? Allar fozol ókkol talac gorór, rizik ókkol talac gorór. Raitoré diyé dé Allaye aram goríbolla. Raitor mazé aram gorór. Tóile ham ín gorédde honnúa? Ze Allaye Kuran ibá, Furkán ibá nazel goijjé, Allah híbaye gorédde. Tó Allah híbar fúañti honó oinno honikká córik asé né? Aijja añára Allar kitab ibáre buzí loibolla, kitab ibár hóde, kitab ibár tofsir folana kitab, ar uggúa kitaboré añára ki goijjí? Ar ezzonor hotáre, ar ezzonor buzóre, ar ezzonor raiyoré, añára Kálekor kitabor fúañti, Kálekor kalame pakor fúañti, añára ki gorír? Milai milaiyaré manir. Ó báiyain, Allaye añáráre ki buzádde? Toi Allah subhanahu wa ta'ala aró ki formar? "وهو الذي أرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته". Allah híba ó zat noó ni, zibáye Furkán ibá nazel goijjé, Allah híbaye hawa ókkolóre di feçár, boiyar ókkolóre di feçár, bushran bacárot ottór uore, بين يدي رحمته. Bacárot ottór uore, kúcir hóbor ottór uore, ze uggúa nizor rahámotore goríbar age, rahámotore fílaibar age, yáni zór dibar age. Ze uggúa zór dibar age, uggúa boiyar hírre hírre, uggúa boiyar ki goré? Boiyar Allaye de asé, boiyar híbare di feçá. Allah subhanahu wa ta'ala ki formar? E boiyar híba bacárot ottór uore manúic ókkole sinnó gorí fare, ehón zór dibo. Bacárot ottór uore zór dibar age boiyarore di feçár. Allah híbaye noni di feçár de. وأنزلنا من السماء ماء طهورا. Boiyar híba di feçái baade Allaye hoódde, añí asmanottún pak saf faní ókkolore añí nazel gorí. Allahu akbar. Tóile iín gorédde hone báiyain? Allah híbaye noni gorédde. لنحيي به بلدة ميتا. Taake mora zobinore hé faní híin loi, mori giyói de zobin, cúaiyáre fáçi giyói de zobin, hé mora zobin híanore Allaye hoódde añí zinda gorí, asmanottún pak saf faníre lamai diyaré, nazel goríyaré. ونسقيه مما خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرا. Fitin faní híinore hábai, becá bicí añí ziín mohluk ókkol banaiyí, e mohluk ókkolore añí hábai, ar an'am ókkolore hábai, januar ókkolore hábai, وأناسيا كثيرا, ar becá bicí manúic ókkolore e faní iín añí hábai. ولقد صرفناه بينهم ليذكروا. Ó báiyain, Allaye hoódde yekinan añí ayatore ítarar dormiyanor mazé, e manúic ókkolor dormiyanor mazé ayatore gurai gurai añí boyan gorír. Ó báiyain, Allaye añáráre ayat ókkolore kúli kúliyaré, gurai gurai ayat ókkolore Allaye de asé boyan gorér, kiyólla? ليذكروا, taake manúic ókkole Allar hotá iínottún nosíhotore hásel goríbolla, zikir íba loibolla. فأبى أكثر الناس إلا كفورا. Akser manúic ókkole فأبى, inkar gorí diyé, Allar ayatore inkar gorí diyé, Furkan íbare inkar gorí diyé, Kuran íbare inkar gorí diyé, akser manúic ókkole إلا كفورا, illa kufuri gorí di félaiye. Ó báiyain, Allaye ki hoódde? Onorá sinta goríyaré soóna, Allaye ki hoódde? E Kuran íbar mazé Allah subhanahu wa ta'ala ayat ókkolore hon kisimor kúli kúliyaré, gurai guraiyaré de asé, ayat ókkolore de asé boyan gorér, taake manúic ókkole Allar hotá iínottún, ayat iínottún nosíhotore hásel goríbolla. Ham iín gorédde hone? Ó báiyain, aijja ze zór no der, zettót mazé zór no aiyér, zomin cúai giyé goi, fáçi giyé goi, e fáça zomin, mora zomin híanore Allah subhanahu wa ta'ala asmanottún faníre nazel gorí, zór diyaré mora zomin híanore zinda gorí, zomin híanor mazé de asé torotazegi aiyaré, muktalif kisimor gulagala ókkol, fol furut ókkol niyalai dedde, gorédde, iín hone gorédde báiyain? Ó báiyain, iín hone gorédde? Allah subhanahu wa ta'ala, Allaye hoódde, فأبى أكثر الناس, akser manúic ókkole inkar gorí di félaiye, إلا كفورا, mogor ekmatro ki goijjé? Kufuri gorí di félaiye. ولو شئنا لبعثنا في كل قرية نذيرا. Allaye hoódde, añí zodi saitam, hár bostir mazé, hár koriyar mazé añí nozir di feçaitam, enzar doiya di feçaitam, húciyari doiya di feçaitam. فلا تطع الكافرين. Allaye ki hoór? فلا تطع الكافرين. Tuñí kafer ókkolor etaat no goijjó, kafer ókkolor hotá no mainno, zetará Furkan ibare, Kuran ibare kufuri gorí der, ítarar hotá no fúinno, ítarar etaat nogoijjó. وجاهدهم به, tuñí Qurán íba loi hítarar uore jihád goró, جهادا كبيرا. Qurán íba loi, e manúic inor uore Qurán íba loi tuñí bicí dhoóñr jihád goró. Ó báiyain, Qurán íba loiyaré Allah subhanahu wa taala añáráre dhoóñr jihád goríballa hoódde. Qurán íba loiyaré jihád goríballa hoódde. وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج. Allah íba ó zat noní, zibáye Furqánoré nizor bondar uore nazel goijjé, zibáye Qurán íba nazel goijjé, Allah íba ó zat noní, zibáye diyán doriyaré milai diyé. هذا عذب فرات, ekkán óiyede miçá fanir doriya, وهذا ملح أجاج, ar ekkán óiyede nuna fanir doriya, ziyán koçuwa. وجعل بينهما برزخا. Duní doriyar dormiyanor mazé ekkán barzakh, ekkán háil foida gorí diyé, وحجرا محجورا, mamnu gorí diyé, hejab gorí diyé. E doriyar faní ikká nuaibó, hé doriyar faní ikká nuaibó, mazóttu ekkán forda banai, forda gorí diyé. Ín gorédde hone? Ó báiyain, zibáye Qurán íba nazel goijjé, zibáye Furqán íba nazel goijjé, Allah híbaye gorédde none? Ín Allah híbaye noni goijjé dé? وهو الذي خلق من الماء بشرا. Allah híba ó zat noní, zibáye fanittún bocóroré banaiyé, insán zatiré banaiyé. فجعله نسبا. Insánore, bocórore banai baade ki goijjé? Manúic ókkolor dormiyanor mazé nosob, nosob, rictadari, rictadari gorí diyé. وصهرا, ar de asé sosural wala, hóro gucti wala. Ó báiyain, ín gorédde hone? Ze Allaye Qurán íba nazel goijjé, Furqán íba nazel goijjé, Allah híbaye gorédde. Ó báiyain, Allah subhanahu wa taala añáráre e hotá, íinor torof ze niyamot ókkol Allaye añáráre gorí diyé, ze niyamot ókkol añárálla asmanottú lamai diyé, Allaye añáráre híinor torof daháiyaré, e Qurán íbar torof Allaye añáráre dawot der, Qurán íbar torof añáráre dhaker. Ín beggún Allah híbaye noni goijjé dé? Ze Allaye Furqán íba nazel goijjé, kitab íba nazel goijjé, ó báiyain. Allaye hoódde, وكان ربك قديرا. Tuáñr Rob óiye dé Kader, Kader, tuáñr Robe kudurot raké. Ham ín beggún gorónor uore híba kudurot wala. Híbaye gorí fare. Tóile báiyain, edún ham ín ziín Allah subhanahu wa taala, Allaye añáráre ayatoré kúli kúliyaré boyan gorér, ham ín gorédde hone? Ze Allaye Qurán íba nazel goijjé, hé Allaye ham ín gorér. Tóile hé Allaye zodi ham ín goijjé dé óile, ekela zat híbaye goijjé dé óile, híbaye ham ín goríbar cómot de honíkkoré laiggé né? Honó uggúa insanoré laiggé né? Honó uggúa mokhlukoré laiggé né? Ó báiyain, tóile aijja Qurán íbaré buzíti añára ziín uitar kitab, itar kitab, ar zonor hotá, ziínoré Al Khalekor hotár fúañti milai loir. Ó báiyain, Allaye hotá iínoré kúille, Allaye, Allah subhanahu wa taala aró ki formar? ويعبدون من دون الله، ويعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم. Allaye hoódde, e manúic iíne Allaré bad diyaré eén hodún cizor ebadot gorér, Allaré bad diyaré mani Allar kitab íba bad diyaré. Allar kitab híba bad di, Allaré bad di, eén hodún cisor ebadot gorér, ziíne ما لا ينفعهم, hítararé honó nofá gorí nofaré, honó faida di nofaré, ولا يضرهم, hítararé nuksanó gorí nofaré, héen hodún cisor hotá maner, héen hodún cisor ebadot gorér, Allar kitab híbaré bad di. وكان الكافر على ربه ظهيرا. E kafer iín óiye dé nizor Robor mukabelar mazé cóitanor modot goróiya. Nizor Robor mukabelar mazé cóitanor muawon modotgar, cóitanor modot goróiya boinné e kafer ókkol, zetará Allar kitab híbaré kufuri gorí der. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. Allaye hoódde aññí, ai Rosul, tuáñre no di feçái, إلا mubacir banai, bocárot doiya banai, kúcir hóbor doiya banai, ar nozir, húciyari doiya banai, enzar doiya banai, tuáñre di feçái de. قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا. Allaye hoódde, قل, ai Rosul, tuñí hoói do, ما أسألكم عليه من أجر. Rosulore Allaye hoóbar, Rosule hoór, ki hoódde, ó manúic ókkol, mui tuáñrare e Kurán ibá, Furkán ibá toblig goromodde, Allar ayat iín fori fori tuáñrare dhakomodde, mui tuáñrattún honó ujrotor súal no goromor, tuáñrattú kessú thiañ fuicá no magomor. Illa ze manúic ókkole Robor mikká rasta talac goríbolla saá, hé manúic ókkololla, manúic híinolla Allar ayat iín mui telawot goromodde, Allar ayat, Allar kitab ibá toblig goromodde, mui tuáñrattún honó thiañ fuicá no magomor. Ó báiyain, Kurán ibá, ze Kurán aijja añárar somajor mazé ki hálot soler Kurán ibá loi, ónora kessú sinta gorí soó. Allaye Rosulore hoóbar de, mui Kurán ibá toblig goromodde, Kurán ibá tuáñrar hañsé ayat iín telawot gorí gorí tuáñrare fúnomodde, ما أسألكم عليه من أجر, mui tuáñrattún ujrotor súal no goromor, mui tuáñrattú kessú thiañ fuicá no magomor. إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا. Mogor ze Robor torof rasta talac goríbolla saár. وتوكل على الحي الذي لا يموت. Allaye hoódde tuñí tawakkul goró, bórusa goró, háiyor uore, ó zindar uore, ó zindar uore tuñí tawakkul goró. الذي لا يموت. Zibá honó hálotor mazé no moribó, zibár mout nái. Ze Allah, ze Allar mout nái, ze zátor mout nái, hé Allah híba, hé Allah híbar uore tuñí tawakkul goró. وسبح بحمده, híbar hamdor sáñte tosbí goró. وكفى به بذنوب عباده خبيرا. وكفى به, Allah híbaye kafi. Allah híbaye kafi mani, Allah híbar kitab ibá loi kafi en hoódde. Allah híbaye kafi. بذنوب عباده خبيرا. Bondar, bondaye ze eggúa naformani gorér, Allar kitab ibár etteba no gorí, Furkán ibár etteba no gorí, ze eggúa bondaye naformani gorér, bonda naformani goronnán, yíanor hobir, hóbor rakoiya, Allah híbaye kafi. Ó báiyain, Añára Allar kitab ibá loi ki solir, kitab ibáre ki zikir banaiyí, kitab ibáttu ki nosíhotor loir, no loir, Allaye sai roiyé. Allah híba khabir, Allah híba khabir. الذي خلق السماوات والأرض. Allah híba honnúa? Zibá hát tobka asman ókkolóre banaiyé, والأرض, zominoré banaiyé, وما بينهما في ستة أيام. Asman adde zominor dormiyanor mazé zoto kessú asé, iínoré 6 dinor mazé banaiyé. ثم استوى على العرش. Fitin Allah subhanahu wa ta'ala arcór uore estewa óiye. الرحمن, híba honnúa? Rahman. فاسأل به خبيرا. Sual goró, zitará khabir asé, hóbor rakóiya asé, ítarattú sual goró. وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن. Zettót mazé e manúic iínoré hoó za, اسجدوا للرحمن, Rahmanolla sójida goró. قالوا, manúic iíne ki hoó? وما الرحمن, hóde Rahman hóde íba honnúa? أنسجد لم تأمرنا وزادهم نفورا. Hóde añára ki sójida goittám? Tuñí zibáre sójida goríbolla hoó, amor goró, yaáni zar hotá manibólla hoó, híbar hotá añára mani loitám. وزادهم نفورا, nifirotor mazé aró ziyada ói zagói. Ó báiyain, Allah subhanahu wa ta'ala, Allaye añáráre ki hoódde, ki goríbolla hoódde, Allar hotá, Allar ayat zodi telawot gorá gilé, ayat foríle, ayat fúnibar fúañti fúañti Allalla sójida goittó hoódde, sójida goittó hoór mani Allar hotá iín mani loibolla hoódde. Ehón to añárar somajor mazé añára ehón musolman, añára hóde Kuran mani, kintu ayator torjuma nizor zubanor mazé torjuma gorí dile, zanai dile, tóile héttor mazé añára cúde bana Kuran manitám néki? Añára cúde bana Kuran manitám néki? Ó báiyain, edún hotá iín Allah subhanahu wa ta'ala, Allaye añáráre buzádde kiyólla? Allaye añáráre hotá iín hoódde kiyólla? Cúde bana ekela zat, la ilaha illallah. Allah híba baade ar uggúa ilah nái. Allah híba baade kanun doya ar uggúa nái. Allah híba baade dostur doya, kanun doya. Zominor mazé insane keéngorí solile amon faibo, keéngorí solile hedayot faibo, keéngorí solile ekkán cánti amon kaim óibo somajor mazé. Íbar kanun doya Allah híba ekela zat. Ó báiyain, Allah subhanahu wa ta'ala aró Allaye ki hoór soó, تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. Bicí baborkot wala ó zat, ó Allah, ze Allaye asmanor mazé buruj ókkolóre gorí diyé, وجعل فيها سراجا, ar asmanor mazé Allaye ki goijjé? Ekkán serak, serak, sújjo, cómso, yiánoré gorí diyé. وقمرا منيرا, aró ki goijjé? Ekkán komor, gomor, ekkán san, bicí munowwar, bicí foóñr ekkán sanoré gorí diyé. Iín ó báiyain, iín beggún gorédde hone? Allah híbaye nóni gorédde? Tóile ham iínoré goríbar cómot Allah híbar fúañti honó ar zon asé né honó? وهو الذي جعل الليل والنهار، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. Allah híba ó zat nóni, zibáye rait adde dinoré banai diyé, gorí diyé, khilfa, eke baade digor. Rait giyé goi, din aiyér, din zar goi, rait aiyér, ekkán, ekkán baade ekkán aiyé fán gorí diyé dé. Híba hone gorí diyé? Allah híba honnúa? Ó báiyain, zibáye Furkán íba nazel goijjé, zibáye Kurán íba nazel goijjé, Allah híbaye noni gorédde ham ín, liman arada an yadhakkara. Ze Allar kitab íbattún nosíhotoré hásil goríbolla sar, ze rait zar, din aiyér, íinor mikká saiyaré, íinottún nosíhotoré hásil goríbolla sar, au arada shukura, yátoba cúkur goríbolla erada goríbolla, erada gorér, yátoba ze Allar hotá cúkur mane ki, Allar hotá íinoré manibolla erada goijjé. Ó báiyain, Allah subhanahu wa ta'ala, Allaye añáráre báiyain ki ki ham ókkol goijjé dé, íinoré daháiyaré Allah subhanahu wa ta'ala añáráre dhak maredde, kitab íbar torof dhak marer. E Kurán íbar torof dhak marer, Furkán íbar torof dhak marer. Ó báiyain, Allaye añáráre dawot dedde Kurán íba kobul goríbolla, Kurán íba istislam goríbolla, Kurán íbar mazé Allaye zeddúr hoiyé, héddúr mani maniyaré solibólla. Abe ehón añára Allar hotá iín fori, fúni, buzí, nizor nofsór uore sual gorí báiyain. Aññí hon hálotor mazé así? Ó báiyain, añára nizor nofsór uore sual felai, nizor nofsór uore muhásaba gorí. Ar zonoré laan taan goillé honó faida noóibo. Ar zonoré taana dile honó faida noóibo. Nizor nofsór uore sual gorí. Ó báiyain, añáre banaiyé dé híba honnúa? Añáre banaiyé dé híba honnúa? Kitab híba di feçáiye dé híba honnúa? Asmán zobin banaiyé dé híba honnúa? Añáre faledde híba honnúa? Añáre hábar dé híba honnúa? Añáre duniya yíanor mazé moot dibo dé híba honnúa? Háilla kiyamotor din tamam kainatoré, asmán zobin arekbar noya gorí banaiyaré, tamam kainator jin adde insanoré tulíbo dé híba honnúa? Ó báiyain, añára iínor uore báfa sinta gorí, añára nizor nofsór uore muhásaba gorí. Zodi añára zodi nizor nofsór uore e háyat tákiti muhásaba goríyaré, nizor nofsór uore báfa sinta goríyaré, añára Allar mikká zodi touba gorídde óile, añára bafor dinna dórmo ziín añára soli soli aiyír, fúni fúni aiyír, iínottún touba goríyaré, Allar kitabor mikká zodi añára rujú óidde óile, Allar hotá iínor mikká rujú óidde óile, buzí loidde óile, tóile háilla kiyamotor din añárattún afsús gorá noforibó. Ó báiyain, háilla kiyamotor din ze uggúa afsús gorá foribó, hóufor halotor mazé óibo, ocántir halotor mazé ówa foribó, iínottún añára basi fariyúm. Allah subhanahu wa ta'ala añáráre Allar hotá iín buzí loi, nizor nofsór mazé, nizor kolbor mazé ze burai ókkol asé, ze hórabi ókkol asé, iínor eslah gorí loiyaré, koumor hañsé Allar hotá iín balak goríbolla, toblig goríbolla, Allah subhanahu wa ta'ala añáráre toufik douk. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.